Écoutez, pas les cris, les silences, parce que ce qui se brise vraiment ne tombe pas. Il se retire, il s'efface, sans déranger personne. Il meurt doucement, dans un endroit où personne ne regarde. L'ingratitude. Bonsoir, je suis le poète amoétique, et ce soir, je ne viens pas parler d'un homme, je viens dévoiler ce que l'homme oublie, le jour où il commence à croire qu'il ne doit plus rien à personne. Il y a l'homme qui ne se souvient de Dieu que lorsque la douleur prononce son nom, quand le cœur tremble, quand la nuit devient trop lourde, quand les promesses naissent dans l'urgence. Puis la lumière revient, et avec elle, l'oubli, comme si la paix effaçait ce qu'elle avait sauvé. Il y a celui qui nous gouverne, qui parlait au peuple comme on parle à ses semblables, avec des mots simples, des mots proches, des mots vivants. Puis il s'élève, et dans cette élévation, il perd ce qui le reliait. Ses racines deviennent silencieuses, et son regard ne descend plus jamais. Il ne voit plus que ce qui le regarde, le pouvoir. Il y a ceux qui avancent sans jamais se retourner, sans jamais se souvenir des mains invisibles qui les ont portés quand ils ne savaient pas encore marcher seuls. Et pendant qu'ils apprennent à vivre dans l'abondance, d'autres apprennent encore à survivre dans l'indifférence. Il y a l'époux qui ne voit plus la beauté fragile des gestes répétés, ces gestes sans voix qui tiennent les jours debout, ces silences offerts pour éviter que tout ne s'effondre. Il ne voit plus que derrière chaque détail maintenu, il y avait un amour qui ne demandait rien si ce n'est d'être reconnu. Et l'épouse qui ne voit plus l'homme derrière l'effort, pas celui qu'elle espérait, mais celui qui lutte en silence contre ce qu'il ne sait pas dire. Elle ne voit plus que derrière ses absences, il y avait des batailles sans mots, sans témoins. Et ce n'est pas l'amour qui disparaît, c'est ce regard qui savait encore le reconnaître. Il y a l'enfant qui grandit en oubliant la mémoire du corps, la chaleur des bras qui l'ont porté bien avant qu'il ne sache tomber. Il oublie les nuits sacrifiées, les peurs contenues, les renoncements invisibles qui ont bâti sa liberté. Et puis un jour, il éloigne, il repousse, il dépose, comme si l'amour pouvait se déléguer, comme si la présence avait une fin, comme si le cœur n'était qu'un passage. Et il y a les parents qui oublient aussi que l'enfant qu'ils ont aimé n'était pas un prolongement d'eux-mêmes, mais une âme, une vie, un chemin. Et parfois, par peur de perdre, ils enferment ce qu'ils voulaient protéger. Il y a ceux qui veulent briller, non pour éclairer, mais pour être regardés, qui comparent, qui envient, qui écrasent, pour se sentir exister un peu plus haut sur un vide qu'ils refusent d'affronter. Il y a les riches qui oublient d'où ils viennent, et les pauvres qui oublient ce qu'ils possèdent encore. Il y a ceux qui pensent savoir et qui regardent les autres de haut sans comprendre que l'orgueil est la forme la plus silencieuse de l'ignorance. Il y a l'homme qui respire, comme si l'air lui appartenait, qui mange sans jamais remercier ce qui lui a été donné, qui vit comme si tout lui était dû. Mais la vérité, c'est que rien ne nous appartient. Pas le souffle, pas le temps, pas ceux que l'on aime. Et pourtant, on oublie, encore et encore. Comme si l'ingratitude était devenue une manière de vivre, jusqu'au jour où tout disparaît. Pas parce que ça devait disparaître, mais parce que nous n'avons jamais su voir, jamais su reconnaître, jamais su aimer à temps. Parce que l'ingratitude ne commence pas le jour où l'on manque. Elle commence le jour où l'on oublie tout ce que l'on avait déjà. Merci.